وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل صعب إذا شئت سهلا. أما بعد فقال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبالعلمه إن شاء الله تعالى آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Al-Majlisu Thaminu fi Fadilati Sholati Ma'al Jama'ati. Bermula majlis yang ke-8 itu pada menyatakan kelebihan solat beserta berjamaah. Yang kena pegah masalah kelebihan sembahyang berjamaah. Nah, sebuah ayat dalam Al-Quran disebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus solata wa atuz zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Innal ladzina amanu, wa sungguh orang-orang yang beriman, wa 'amilus solihat, dan yang mau beramal soleh, wa aqamus shalah, dan yang mau mendirikan solat, wa atuz zakah, dan yang mau menunaikan zakat, lahum ajruhum, bagi mereka itu pahala mereka itu, inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka itu. Wala khaufun alaihim, dan tiada ketakutan di atas mereka itu. Wala hum yahzanun, dan tiada bermula mereka itu dalam keadaan yahzanun, dalam keadaan bersedih dan bergundah hati. Ya, mana? Jadi disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, Innal ladzina amanu, sungguh orang-orang yang beriman, baik beriman dengan Allah, wa rusulih, dan dengan segala rasul, wa bima ja'ahum, dan dengan apa-apa yang telah didatangkan oleh rasul, wa amilus solihat, dan orang yang mau beramal soleh, ya, amal-amalan kebaikan. Kemudian wa aqamus salah, orang-orang yang mendirikan solat, wa atuz zakah, dan orang-orang yang mau menunaikan zakat, lahum ajruhum, bagi mereka itu ada pahala, inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka itu. Di Allah akan membalas pekerjaan mereka itu dengan pahala-pahala yang setimpal. Wala khaufun alaihim, dan tiada ada ketakutan di atas mereka itu. Wala hum yahzanun, dan tidak pula bermula mereka itu dalam keadaan bersedih dan bergundah hati. Maka katanya orang-orang yang beriman, amal soleh, mengerjakan solat, menunaikan zakat, hanya bagi mereka katanya orang-orang yang mengerjakan demikian akan Allah berikan pahala. Kemudian Allah tidak memberikan ketakutan dan tidak ada istilah kegundahan bagi orang-orang yang benar-benar mengamalkan yaitu 4 pekerjaannya. Pertama iman, yang kedua amal soleh, yang ketiga mendirikan solat, yang keempat adalah menunaikan zakat. Ini insyaAllah tidak ada ketakutan dan tidak ada kegundahan di dalam hatinya. Maka orang-orang yang selalu stres, orang yang selalu susah, orang yang selalu mengeluh, yang mengeluh ataupun lain-lain dalam keadaan lemah, maka boleh jadi ini tidak sesuai dengan perintah Allah. Tidak sesuai dengan dalam kategori ayat yang telah disebutkan oleh Allah, Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa aqamus shalah wa atuz zakah, lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya lagi. Kami kata iman, lamatina iman, kemudian beramal soleh, kemudian mendirikan solat, mengerjakan zakat, yang tidak ada istilah ketakutan terhadap dunia ini dan tidak ada istilah kegundahan dan kegelisahan, susah hati hidup dalam dunia ini. Ya, maka wahai orang-orang yang suka mengeluh, wahai orang-orang yang suka bersedih hati, wahai orang-orang yang suka bersedih dalam urusan duniawi, maka ingatlah, tanamkan 4 macam ini dalam hatinya. Yang pertama keimanan, yang kedua pekerjaan yang soleh, yang ketiga itu mendirikan solat, yang keempat menunaikan zakat. Yang sesuai dengan ayat ini, wala khaufun alaihim, tidak ada ketakutan bagi mereka itu dalam dunia ini, wala hum yahzanun, dan tidak ada istilah kesedihan hati dan kegundahan hati. InsyaAllah nyata tim kerjakan, karena ini ayat Al-Quran yang Allah sendiri berfirman. Ya,
Kanya yang ka bergabung selamat bergabung baik tua ne tap layak. Ya, tegan-tegan layu padik ni tepo. Hmm. Ya. Kemudian ada hadis dari baginda Nabi, ruya anin Nabi alaihi salatu wassalam. Ini tentang masalah kelebihan salat berjamaah. Ada riwayat daripada Nabi, man shalla shalawatil khams. Siapa orang yang solat dalam keadaan solat 5 waktu ma'al jamaah beserta jamaah. So mentang yang sembahyang 5 buah waktu beserta jamaah, falahu khamsatu asya. Maka baginya Allah bi 5 buah perkara. Al-awalu la yusibuhu faqrun fid dunia. Yang pertama Nabi Allah hana getimpa akan ji oleh kefakiran dalam dunia. Yang pun dah. Bagi orang-orang yang mengerjakan solat 5 waktu dalam keadaan berjamaah. InsyaAllah. Allah tidak akan memberikan kepadanya kesempitan hidup dalam dunia ini. Wasani yang kedua. Yarfa'illahu ta'ala anhu azabal qabri. Allah akan mengangkat daripada dirinya azab kubur nanti. Yang kedua. Masya Allah. Dia orang-orang yang merutinkan solat berjamaah. Baik masjid, di menasah, intinya berjamaah. Yang adalah dihindarkan, diangkatkan daripada azab kubur. Kemudian yang ketiga, wasalisu yu'ta kitabuhu biyaminih. Allah berikan amalan catatan buku catatan amalannya di esok hari kiamat dengan tangan kanannya. Amam ya kagejuk ngenjarauneun yang tanda ji akan tamong lam surga. Yang keempat, warabi'u yamurru ala sirati kalbarqil khatif. Orang yang melaksanakan solat 5 waktu dalam keadaan berjamaah, Allah berikan dia akan melewati titian sirat bagaikan barqil khatif, iaitu kilat menyambar. Syuk kudih katruh pintu surga. Ya, siga beli lagi kilat menyambar. Wal khamis yang kelima, Allah berikan bagi orang-orang yang melaksanakan solat berjamaah, yadkhuluhu Allahu ta'ala al-jannah bila hisabin wala azabin. Tamang lam surga pertama lam surga oleh Allah dengan tiada hisab dan tiada azab. Ya, jadi 5 buah kelebihan Nabi oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang-orang yang merutinkan solat berjamaah. Saya solat 5 buah waktu dalam keadaan berjamaah. Yang kena, mian tim alhamdulillah. Memang kamu inang aku, orang inang lain. Orang inang berarti lebih agak di rumah. Apalagi orang inang yang tari-tari. Orang inang yang tari-tari, yang menggoda-menggoda bacut, yang menggedeh-menggedeh bacut, nyanjithan aja berjamaah. Okay? Nyanjithan aja berjamaah, niat salah jamaah. Karena takut tu kurang fokus orang lain. Lebih agak di rumah orang inang. Cuma mana tu, nyo yang kepegah ino kan, biar semayang berjamaah lebih agak di rumah. Kurinang. Ya, artinya apa? Orang inang lebih agak berjamaah di rumah. Bahkan yang terjadi tajak dapat iaitu membuat fitnah orang agam jika haram. Dikarenakan orang inangnya memang tempat di rumah. Ya, kan? Gejaga oleh Allah, gejaga oleh Rasulullah. Berarti dalam agama kita orang inangnya sangat terjaga hati. Ya, jadi tampil beda. Makanya, cuma mana tu je salah ampun. Mente bana urang pakak jak semayang jemaah, hai dengku jak semayang jemaah. Ya, dengku rozah jak semayang jemaah, dengku pulan jak semayang jemaah. Takkan je dia. Urinang lebih agak di rumah dengku. Betul. Urinang lebih agak di rumah mai semayang berjamaah. Tapi ni ingat, arti makna ino, arti ipu urang inangnya lebih agak semayang berjamaah di rumah, lebih agak semayang di rumah walaupun sira karena dalam agama kita sangat gejaga urinang. Ya, sangat kejaga urinang. Maka je lebih agak semayang di rumah urinang. Jadi baik salah nanti hotel orang pakat semayang jemaah hantar tim je. Tapi menyebab pesta awal kita yang tak boleh. Menyebab acara-acara iaitu pesta pora awal kita yang. Menyebab tempat iaitu keramaian, bak rekreasi kita yang sah ke itu tak perlu parkir Honda. Nyan yang hana betul. Yang betul becik dum salat berjamaah tidak dianjurkan bagi perempuan di tempat umum, apalagi tajak pada tempat-tempat yang lain. Yang nama apa maksudnya? Tu bet dalam pun, tu kan ajak sembahyang jemaah ali alasan makan. Alasan lebih agak di rumah. Tapi menjak pada tempat lain awal dron sah ke.
Nejak nejak apa ke bak tempat rekreasi, gedeh bak sah ke don. Nejak bak tempat umum, nejak bak pasai, nejak belanja dan sebagainya, awai dron ni ngengkok. Nyan yang hana betul. Jadi yang betul ke bangkit, urang inang lebih gak solat di rumah, artinya gejaga dalam syariat katanya, urang inangnya terpelihara dan terjaga dalam agama. Ya, makanya gak teman di rumah. Nah, bente otai pakat semaya hana tem. Otai jak pasai, jak belanja, awai dra nu ke. Otai jak tempat pesta perkahwinan, awai dra nu menconggok ke deh. Otai jak apa ke kanuri kau, awai dra nu. Nya yang kahana betul. Ya, nampak kan? Jadi dum semayang lebih gak di rumah, apalagi jak-jak tempat yang lain. Nyan maksudnya. Bokah tak ulang juga tu. Jadi diriwayatkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla, cikalan tiga tu, man shalla shalawatil khamsa ma'al jamaah falahu khamsatu asya. Siapa orang yang melaksanakan solat 5 waktu dalam keadaan berjamaah, niscaya Allah berikan baginya khamsatu asya, 5 buah perkara. Ingat. So menteng yang semayang 5 buah waktu berjamaah, Allah bi 5 buah perkara bagi kau. Yang pertama, al-awalu la yusibuhu faqrun fid dunya. Allah tidak akan memberikan kefakiran hidupnya dalam dunia. Hanggebi kesempitan udek bertanya dalam dunia. Yang pertama. Yang kedua, wasani yarfa'illahu ta'ala anhu azabal qabri. Allah akan angkat daripadanya akan azab kubur. Watai singah katanya mati hangga azab kubur oleh Allah bagi orang-orang yang merutinkan solat 5 waktu dalam keadaan berjamaah. Yang kedua. Yang ketiga, yu'ta kitabuhu biyamini. Allah berikan esok hari kiamat pemberian catatan amal dengan tangan kanan. Apa makna dengan tangan kanan? Berarti menunjukkan katanya ahli syurga, kon ahli neraka. Yang kelihai gebi catatan amal dalam keadaan dengan tangan kanan, artinya katanya menunjukkan katanya ada ahli syurga. Yang kelihai. Yang keput warabi yamurru ala sirati kal barqil khatif. Singoh ba'ura kiamat ketika lalu di atas sirat nyan bagaikan kilat menyambar. Teteh katuh pintu surga. Bahkan kelebihan katanya sembahyang 5 hotel dalam keadaan berjamaah. Wal khamis yang kelima, Allah berikan yadkhuluhullahu taala al-jannah salat 40 tahun dalam rumahnya hal keadaan sendiri. Ya, sirau ragam kesembahyang berjamaah lebih hebat daripada sembahyang 40 tahun di dalam rumahnya. Hal keadaan sendiri. Allah Rabbi. Berat hal kau. Lebih agak daripada sembahyang 40 tahun di dalam rumahnya dalam sendiri. Nyan tak sembahyang berjamaah. Lebih agak. Waruya dan diriwayatkan. Annal jama'ata tafaddalu alal munfaridi bisab'in wa isrina darajah. Diriwayatkan bahawa sungguh solat berjamaah itu mempunyai kelebihan di atas solat sendiri dengan 27 derajat. Tak sembahyang berjamaah, nyan lebih hebat daripada sembahyang zero 27 buah tingkatan. Jadi lihat, banyak sekali artinya pahala yang didapati bagi orang-orang yang melaksanakan solat berjamaah. Masya Allah. Bisa ba'in wa isrina derajah. Dengan 27 derajat ini hadis daripada baginda Nabi. Wa fil khabari anin Nabi alaihi salatu wassalam. Disebutkan dalam hadis yang lain. Idza kana yaumul qiyamah. Apabila adalah hari kiamah telah terjadi. Yahsyarullahu qauman. Allah akan menggiring akan satu kaum. Wujuhuhum kal kawakib. Yang bermula wajah mereka itu sama seperti bintang-bintang. Fataqulu lahumul malaikah ma a'malukum. Maka berkata bagi mereka itu oleh malaikat, ma a'malukum? Apa amalan kalian selama di dunia dahulu? Fayaquluna, maka berkatalah mereka itu yang wajah seperti bagaikan bintang yang berkelip-kelipan, kunna idzan sami'na al-adzana. Adalah kami apabila kami dengar akan azan, qumna ila taharah wal wudu. Maka kami berdiri untuk melaksanakan bersuci berwudu, wala nastaghil bi ghairihi, dan tidak kami menyibukkan dengan bi ghairihi, dengan selainnya bersuci dan berwudu. Jadi pada hari kiamat disebutkan oleh baginda Rasulullah, yahsyarullahu qauman.
Nanti akan Allah hasyarkan, Allah giringkan satu kaum, wujuhum kal kawakib, yang wajah mereka itu seperti bintang-bintang yang berkelipan. Maka dikatakan bagi mereka itu oleh malaikat, ma'amalikum, apa pekerjaanmu di dunia? Sehingga wajahmu berkelip-kelip bagaikan bintang-bintang yang ada di langit. Fayaquluna, maka berkatalah mereka itu, kunna adalah kami, idza sami'nal adzan, apabila kami mendengar adzan, qumna ila taharah wal wudu'. Kami berdiri bangkit untuk melaksanakan bersuci dan berwudu, wala nastaghilu bi ghairih, dan kami tidak menyibukkan diri dengan sesuatu yang lain. Ya, bagi orang yang lagi-lagian, maka sehingga Allah berikan wajahnya bagaikan cahaya bintang-bintang yang berkelip-kelipan. Allahu Rabbi. Kemudian wa qauman, dan Allah giringkan satu kaum. Ya, wujuhuhum kal qamari. Ya, terima kasih. Ya, wa qauman, dan akan satu kaum wujuhum kal qamari, yang bermula wajah mereka itu seperti bulan purnama. Kapalulum. Ada kelompok yang lain yang digiring di mahsyar nanti dalam keadaan wajahnya berseri-seri, wajahnya bagaikan bulan purnama. Fayuqalu lahum, maka dikatakan bagi mereka itu, a'malikum. Ya, apa pekerjaanmu? Ya, selama di dunia dulu. Fayaqulu, maka berkatalah mereka itu, kunna natawaddau qablal adzan. Adalah kami itu yang berwudu sebelum azan. Allahu Rabbi. Ya, rupanya yang wajah sebagaikan bintang berkelip-kelipan itu ketika mendengar azan langsung bangun, berwudu dan menyucikan diri untuk melaksanakan solat. Itu wajahnya bagaikan bintang berkelipan. Tapi ada satu kelompok lagi yang wajahnya bagaikan itu cahaya bulan. Maka siapa mereka itu? Ketika ditanya oleh malaikat, ma'amalukum, apa pekerjaanmu selama di dunia? Maka berkata mereka itu, kunna natawaddau qablal azan. Kami berwudu sebelum azan. Jadi ada orang yang berwudu sebelum azan, mempersiapkan diri untuk melaksanakan solat. Wajahnya akan digiring nanti di padang mahsyar dalam keadaan bagaikan sinar bulan yang bercahaya. Allahumma. Kemudian ada satu lagi, wa qauman wujuhum kasyamsi. Dan ada satu kelompok lagi, satu kaum lagi yang dihasyar di padang mahsyar, yang wajah mereka itu kasyamsi, bagaikan itu sinar matahari yang sangat cemerlang. Fayaquluna ba'da su'al. Maka ditanyakan akan mereka, maka berkatalah mereka itu sesudah pertanyaan, kunna nasma'un nida fil masjid. Adalah kami dalam keadaan mendengar azan di dalam masjid. Berarti ini lebih cepat loh. Orang yang paling awal dalam hadir masjid, sehingga dia mendengar azan dalam keadaan dia berada di dalam masjid, maka cahaya wajahnya di hari kiamat bagaikan itu matahari yang cukup terang benderang. Masya Allah, ini luar biasa. Ya, kelebihan-kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mempersiapkan diri untuk melaksanakan itu solat. Ya. Kitab Duratun Nasuhin. Ya, tentang kitab yang sama, insyaallah. Ya, selama Ramadan, selesai subuh ataupun pagi, insyaallah kita baca kitab ini. Ya, berbeza. Nyokai tamam bab solat berjamaah. Nyan bancara. Kajilah kan, hanya kelebihan solat berjamaah. Masya Allah. Kemudian ada riwayat yang lain. Wa ruwiya 'anin Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala, "Idza kabbara al-'abdu lis-shalah", apabila bertakbir oleh seorang hamba untuk salat, yaqulullahu ta'ala lil malaikah, berkatalah oleh Allah Subhanahu wa taala bagi malaikat, "Irfa'u dhunuba 'abdi 'an rukbatih". Angkat olehmu hai malaikat akan dosa-dosa hambaku daripada lututnya, hatta ya'buduni tahiran, hingga bahwa ya'budani, menyembah ia akan daku hal keadaan suci. Ya, watai gedanya tak kena semayang. Nyan li Allah Subhanahu wa taala watai gedanya takbir yang geperintah apa malaikat. Hai malaikat long tak cok siat dosa-dosa urang yang semayang nyan tak pueh siat. Ya, hatta ya'budani tahiran, sehingga dia menyembah akan daku dalam keadaan suci. Supaya watai semayang menyembah Allah gedanya baik dalam keadaan penuh dengan dosa. Jadi bekna dosa. Ya. Maka dia pilih bak malaikat dosa-dosa katanya waktu tengah semayang. Fata'khuzul malaikatu dzunuba kullah.
kullaha, maka mengambil oleh malaikat akan dosa-dosanya setiapnya dosa. Jadi ucap ubibina dosa katanya hotel kata tamang dalam solatnya untuk gepinah bekli dalam keadaan itu bekli bak katanya. Karena katanya dalam keadaan tengah menyembah Allah. Yang perintah Allah bak malaikat gepulih dosa katanya tengah dosa maya. Faidha faragal abdu minas solah. Maka apabila selesailah hamba daripada solat, memang hamba yang akan selesai solat, taqulul malaikatu, maka berkata malaikat, ya Rabbana, wahai Tuhan kami, anu'iduha alaih, adakah kami kembalikan akannya dosa di atasnya si hamba pun? Ya, muna kau perintah untuk yucuk sihat. Dia tanya kata takbir Allahu Akbar, maka perintah oleh Allah malaikat, hai malaikat lu, cok sihat, ubina dosa-dosa dalam diri hamba ini, bersihkan, pindahkan, cabut terlebih dahulu supaya dia menyembah kepadaku dalam keadaan tidak berdosa. Kemudian setelah selesai dia solat, berkata malaikat, ya Rabbana anu'iduha ilaih. Wahai Tuhan kami, adakah kami kembalikan dosa ini kepada dirinya? Fayaqulullahu ta'ala, maka berkata oleh Allah Ta'ala, ya malaikati, wahai malaikatku, la yaliqu bikarami illal afu qad ghafartu khatayahu. Allahu Rabbi. Ya, kata Allah Subhanahu wa taala, ya malaikati, wahai malaikatku, la yaliqu, tidak layak dengan kemuliaanku kecuali kemaafan. Qad ghafartu khataya, sungguh telah aku ampunkan akan segala dosa-dosa si hamba ini. Ya, jadi waktu selesai solat, maka malaikat katanya pun dah puas balik, ya Allah, maka ken Allah baikli. Hana layak dengan kemuliaanku, yang layak pucit al-afu, keampunan, qad ghafartu khataya, sungguh telah aku ampunkan akan segala dosa-dosanya. Allah Rabbi. Maka katanya solat. Ya, solat, karena solat ini dapat menjadi kafarah li dzambi, bagi di dzambina, bagi dosa-dosa kita insyaallah. Ya, mana? Ka. Nyan ban cerita tentang masalah yaitu kelebihan solat berjamaah. Nyan ban. Kemudian ada hadis yang lain. Ya. Wa man tawaddaa bil ma'il jari. Siapa orang yang berwuduk dengan air yang mengalir. Wa shalla khalfal imamil qari, dan solat ia di belakang imam yang qari. Faqad istahaqqa rahmatallahi ta'ala, maka sungguh telah menuntut hak ia akan rahmat Allah yang maha bari. Ya, jadi katanya yang berwuduk kemudian tak solat iaitu dalam keadaan berjamaah, yang kira katanya kata tuntut hak iaitu rahmat Allah. Ya, kemudian ada hadis yang lain disebutkan. Ya, panjang macam hadis ni. Cikalan walaupun panjang kita baca wujud dia. Lama khalaqallahu ta'ala Jibril alaihi salam, manakala dicipta oleh Allah akan malaikat Jibril. Jadi Allah Ta'ala lihat juga malaikat Jibril ala ahsani suratin, di atas senegak begak bentuk. Jadi malaikat Jibril adalah malaikat yang paling gad bentuk dia. Wa ja'ala lahu sitta mi'ah janahah. Ya, dan dijadikan ya Allah baginya malaikat Jibril akan 600 buah sayap. Jadi rupanya malaikat betul nak sayap. Tapi kan sayap lagi bak gambar pelong yang kau. Ya, di 600 buah sayap ini. Ya, kan? Ya. Tawala kullu janah ma bainal masyriq wal maghrib. Dan panjang tiap-tiap itu sayap di antara timur dan barat. Itu rayu malaikat ke raya. Timur dengan barat yang sebian. Nadhara ila nafsih. Ya, yang melihat ianya malaikat Jibril kepada dirinya. Dia dicipta oleh Allah kekala natira oleh malaikat Jibril. Faqala, maka berkata ia malaikat Jibril, Ilahi, wahai Tuhanku, hal khalaqta ahsana surati minni? Adakah engkau ciptakan akan sebagus-bagus bentuk daripadaku ini? Ya, adakah makhluk yang lain? Ya, adakah tidak engkau ciptakan akan sebagus-bagus bentuk daripada Allah? Faqala Allah Ta'ala la. Hana oleh Allah Ta'ala. Faqama Jibril alaihi salam. Maka berdirilah, bangkitlah, bangunlah malaikat Jibril. Wa shalla raka'ataini, dan salat ia dalam keadaan 2 rakaat. Syukrallah, syukran lillah, akan sebagai syukur karena Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah akan pegat malaikat Jibrilnya drogoknya dalam keadaan senegak-negak bentuk, kemudian beliau malaikat Jibril salat 2 rakaat dalam keadaan syukur kepada Allah. Faqama, maka berdiri ia malaikat Jibril fi kulli raka'atin, pada setiap rakaat 20 alfasanah, iaitu 20,000 tahun. Tiap rakaat yang gedang pada 20,000 tahun.
Yang awal dah. Falamma faragha minas solah. Maka apabila manakala telah selesai malaikat Jibril daripada solat, qala Allah Ta'ala, berkata Allah, ya Jibril, wahai Jibril, abadtani haqqa ibadati. Telah engkau menyembah akan daku akan sebagai bukan sehak-hak ibadahku. Wala ya'buduni wala ya'buduni ahadun, dan tidak menyembah akan daku oleh salah satu pun misla ibadatik, akan umpama ibadah engkau. Ya. Hai malaikat Jibril, memang kata ibadah kelun, kata semayang cukup trip, hana urang yang ibadah lagi kata alam. Ya, akan umpama ibadah kata. Lakin ya, akan tapi yaji'u fi akhir zaman, datanglah pada akhir zaman nabiyyun karimun habibun, seorang nabi, seorang yang karim, yang mulia, al-habib, seorang yang sangat dicintai, ilayya, kepadaku. Hati katanya ngepegah malaikat Jibril. Betul wahai malaikat Jibril, kata kalau tak ibadah kelun, iaitu hana yang ibadah lagi kata. Akan tapi sehingga bak akhir zaman, datang seorang nabi, seorang yang karim, al-habib, seorang yang dicintai, ilayya, kepada yang mencintai kepadaku, yuqala lahu Muhammad, dikatakan baginya itu Muhammad, walahu ummatun da'ifah al-muznibah yusalluna raka'ataini ma'a sahwin wa nuqsanin fi sa'atin yasirah wa afkarin kathirah wa zurubin kabirah fa'awwazatani wa jalali inna salatahum ahabbu ilayya min salatika. Allahu Rabbi. Ini rupanya nepegah oleh Allah. Malaikat Jibril kata ibadat kelun cukup datib, dan hana yang ibadah lagi kata ibadat, akan tetapi singgoh di akhir masa. Ada seorang Nabi yang penuh kemuliaan, yang penuh kecintaan kepadaku. Yuqala lahu Muhammad, dia adalah bernama Muhammad. Kemudian walahu ummatun da'if. Dia punya umat yang sangat lemah. Da'ifnya urang umat yang lemah. Muznibah, yang penuh pendosa. Yusalluna raka'ataini, yang salat mereka itu umat Nabi Muhammad 2 rakaat saja, ma'ah sahwin, beserta dalam keadaan lupa, artinya hana khusyuk, wa nuqsan, banyak kekurangan, hana pebut sunat-sunat kadang, hana kekurangan sunat, fi sa'atin yasirah, pada saat yang sedikit, wa ifkarin kathirah, dan iaitu dalam keadaan pikiran yang banyak, wa dzunubin kabirah, dalam keadaan dosa yang banyak, fa wa izzati, maka demi keagunganku, kata Allah, wa jalali, dan demi kebesaranku, inna salatahum, sesungguhnya salat mereka itu umat Nabi Muhammad, ahabbu ilayya min salatik, lebih aku cintai kepadaku daripada salatmu wahai malaikat Jibril. Ya, Masya Allah. Rupanya lebih dicintai salat katanya 2 rakaat dalam keadaan penuh lupa, hana khusyuk, daripada salatmu wahai malaikat Jibril yang ke beribu-ribu tahun. Ya. Alasannya kenapa? Lianna salatahum bi amri. Karena bersungguh salat mereka itu umat Nabi Muhammad. Bi amri, itu sebab dengan perintahku. Karena long you. Wa anta sallaita bi ghairi amri. Sedangkan engkau melaksanakan salat bukan karena perintahku. Nyan kata Allah Ta'ala. Maka qala Jibril, berkatalah malaikat Jibril, ya Rabb, wahai Tuhanku, ma a'taituhum fi muqabalati ibadatihim. Apa yang telah engkau berikan akan mereka itu pada iaitu muqabalah, pada muqabalah ibadah mereka itu. Ya, putar Nabi balasan ganjaran terhadap ibadah mereka itu yang begitu hebat. Padahal aku telah beribadah ribuan tahun. Tapi mereka hanya mengerjakan 2 rakaat, tapi lebih engkau cintai wahai Allah terhadap ibadah mereka itu daripada ibadahku. Faqala Allah Ta'ala, maka berkata Allah Ta'ala, a'taituhum jannatal ma'wa, aku berikan akan mereka itu umat Muhammad akan surga yang bernama Al-Ma'wa. Allahu Rabbi. Ya, fasta'dzana minallah, maka menuntut izin oleh malaikat Jibril daripada Allah Ta'ala, ayyaraha, akan bahawa melihat ia akannya surga ma'wa. Lakaidin ma Allah, ya Allah, Nabi thi'along nupidin long tu longjak kedih bak surga jannatul ma'wa. Fa'azinallahu ta'ala lahu, maka Allah pun mengizinkannya. Fa'ata Jibrilu, maka datanglah malaikat Jibril kepada jannatul ma'wa, wa fataha jami'a ajnahatih, dan membuka ia akan itu sekalian sayap-sayapnya. Thumma tara, kemudian terbang malaikat Jibril. Fakullama fataha janahaini, maka tiap-tiap kali membuka 2 sayap malaikat Jibril, qata'a masiratan 3,000 sanah, maka melewati sekali kepak sayapnya
Iaitu sejauh perjalanan 3.000 tahun. Yang adalah siga kepakan sayap malaikat Jibril, perjalanan yang ditempuh 3.000 tahun. Wa kullama dhamma qata'a mithla dhalik. Manakala itu yang gebuka, siga buka leher betun. Siga tup iaitu leher betun cin. Fatara ala hadza 300. Maka terbang malaikat Jibril di atas ini surga akan 300 tahun. Fa'ajaza, maka lemah ia malaikat Jibril. Wa nazala, dan turun ia malaikat Jibril fi dhilli syajarah pada naungan pokok kayu dalam surga. Wa sajada lillahi ta'ala, dan sujud malaikat Jibril bagi Allah Subhanahu wa taala. Faqala fi sujudih, maka berkata malaikat Jibril dalam sujudnya, Pegun ilahi, wahai Tuhanku, hal balagtu nisfaha, apakah telah aku sampai kepada setengahnya jannatul ma'wa? Pekatruh setengahnya ya Allah, kalung jak cukup terikah, cukup lemah kah? Au thulusuha, ataupun sepertiga ya Allah. Au rubu'aha, ataupun seperempat katruh ya Allah. Faqala Allah Ta'ala ya Jibril, wahai Jibril, lau tirta thalatha mi'ati alafin amin, jikalau engkau terbang 300 tahun lamanya, walau a'taituka, dan jikalau a'taituka, aku berikan akan engkau quwwata mithli quwwatik, akan kekuatan umpama kekuatan engkau dahulu, wa ajnahah mithla ajnahatik, dan aku berikan sayap akan umpama sayap engkau dahulu, fatirta mithla ma tirta la tasilu ila usri min a'syari ma a'taituhu li ummati Muhammadin fi muqabalati raka'atini fi salatihim. Ya, maka nepegah li Allah Subhanahu wa taala, wahai malaikat Jibril, sengkira lungbi gegada iaitu kekuatan lom lagi kekuatan awal, kemudian lungbi sayup dalam kegada, maka gata terbang untuk menusuri iaitu jannatul ma'wanya, la tasilu ila usrin, tidak sampailah kamu kepada 1/10 daripada 1/10-nya syurga. Nyanban ma'ataituhu, akan apa-apa yang telah aku berikan akannya, li ummati Muhammadin, bagi umat Nabi Muhammad, fi muqabalati raka'ataini min salatihim, pada balasan 2 rakaat saja daripada solat mereka, itu umat Nabi Muhammad. Masya Allah. Jadi kelebihan yang sangat luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada katanya, ini berdasarkan hadis daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka beruntunglah katanya, bersyukurlah katanya, karena diberikan oleh Allah sebagai umat akhir zaman, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sangat banyak kelebihan dan sangatlah yaitu banyak keutamaan-keutamaan, khususnya dalam ibadah. Ibadah yang sedikit tapi nilainya berkali-kali lipat. Nilainya sangat luar biasa. Ya, khusus kepada umat Nabi Muhammad. Maka katanya beruntung punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dum Nabi Musa gelake beji ke Nabi, ke umat Nabi Muhammad. Nabi Musa seorang nabi, seorang rasul yang diberi kekuatan oleh Allah berlebih. Diberikan umat yang cukup besar-besar, tapi beliau ingin pada suatu ketika dalam riwayat bahwa beliau ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ingin menjadi umat Nabi Muhammad karena banyaknya kelebihan dan keagungannya dibandingkan dengan umat-umat yang terdahulu. Nyendum Nabi Musa. Maka katanya kita syukuri dengan cara pun kita syukuri katanya adalah selaku umat Nabi Muhammad dengan cara katanya mengerjakan segala perintah yang telah diberlakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mana? Okey. Kiban kajit. Kita sambung macam tu. Ya, ban. Berkahi tengok. Berkahi tengok kajit. Kaji ilah biji man. Ya, Dina dah buka dan jawab. Musian medang ukur 7:30, setengah jam insya-Allah. Terbuka tanya jawab iaitu setengah jam insya-Allah, kadang pun kena tanya. Silakan wad langkah wad.
Silakan membuka mic yang ingin bertanya secara langsung ataupun dengan typing saja. Silakan. Telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Gimana bre? Allahumma salli alaihi. Maksudnya peraturan dalam kampung ataupun juga kenduri, masa lagi belum puasa atau pinalah lain peraturan kampung pu kibana kan wajib pu hukum di kibana bre? Wajib kan lagi wajib dalam sembahyang sud. Ada yang taat pemimpin, maksud kibana? Ya, jadi taat pemimpin wajib sih selama hana menyalahi dengan perintah Allah dan Rasul. Ya, jadi kepada Allah dalam Al-Quran, Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Taat ke Allah dan taatlah kamu kepada Rasul. Ya, kemudian kepada pemimpin-pemimpin kamu. Jadi taat ke pemimpin selama hana menyalahi dengan itu perintah Allah. Dan hanya menyalahi dengan perintah Rasul. Hanya lagi yang berarti tungku hilyah. Lagi contoh cuma dia pegak kanuri bag tayo. Miana kemampuan dah pegat. Karenanya adalah sedekah katanya. Memang kau wajib. Gekeun le peraturan kampungnya wajib iaitu pegak kanuri limang boh bukulah sapo. Kau wajib le pemimpin tu. Dan katanya mampu tu wajib. Mereka katanya mampu. Mereka hana mampu hana wajib. Kan? Kadang-kadang le katanya hana mampu tu maka hana wajib. Ataupun mampu tapi nak keozoran, hana kesempatan, yang pun hana wajib. Yang benar ni. Jadi payah tak tinjau oleh payah tak kalan. Apakah kejadiannya adalah nak bertentangan dengan perintah Allah, perintah Rasul? Memang nasihat aku. Nak bertentangan dengan perintah Allah, perintah Rasul, yang bertentangan hana wajib peti. Hana wajib taat pemimpin. Karena berdasarkan ayat bunuh, menanci berdasarkan itu hadis Nabi, la ta'ata fil makhluk fi maksiatil khaliq. Tidak boleh taat kepada makhluk apabila menentang dengan perintah sang khaliq. Jadi yang kedua tak tinjau. Na kemampuan katanya, sekarang wajibnya, na kemampuan, wajib ubud. Yang kelih tak tinjau lah, na keozoran, na kesempatan tu terbut, hana kesempatan, long nyo tengah musibah, long nyo tengah hana urang pegat, ataupun nyo tengah dalam keadaan sakit, maka hana wajib je. Jadi lagian payah tak tinjau leboh. Yang pertama payah tak kalan perintah pemimpin pernah melanggar dengan aturan syariat baik Allah dan Rasul, hana wajib. Yang kedua payah tak tinjau lah merwajib dah. Iaitu na kemampuan tersebut, maka wajibnya hana wajib. Yang kelih tak tinjau pun na keozoran, menyona ozor hana wajib sih. Okay, contoh langgaran tengah sakit, langgaran hana kesempatan dan sebagainya, maka hana wajib. Lagi yang berarti tungku hilyatul. Good, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Silakan. Gure, Len kena tanya kan tentang masa tanya tawakaf tanah, tanit ke orang syik yang kami gainya cik aja, ya kan tanit fahala menan kan. Nya sebalik je gure, mesti tawakaf langsung aja ke orang syik tanpa wasit. Nyan kiban gure. Nya saboh tu tentang hak amil. Kiban wakaf ke orang syik. Bela aku tungku bela nuku roda. Kiban maksudnya tawakaf ke orang syik maksudnya. Tawakaf langsung tanpa tanit ke orang syik menan. Mesti tanpa tanit pahala ke itu menan hana tanit. Hana ta kiban dah pegah. Tanpa wasit je hana ta pegah. Hana tanit lagi kan. Hana wasiat, hana wasiat. Hana wasiat lagi. Menan. Yang sabar kan tentang amil kan dino kan dia terkalan kan amilnya orang yang bergaji ya kan. Amil ba'da
zakat. Abian kiban syarat amil gure, abian hak amil apa diem dalam zakat. Get Tengku tentang masalah yang pertama urang wakaf tanah hana genit. Yang hana genit ide saban lagi bak kurba. Bukan yang hana wasiat saban lagi bak kurba. Jadi memang payah tanit. Ya, benar nit itu untuk fahala haji ke urang si katanya. Ya, menamanya hana tanit sang yang itamang lagi bah kurban si. Ya, karena hana wasiat untuk gua ke. Jadi benar tani pahala namanya orang kamu meninggal ya tentang tetap itu hadiah pahala katanya. Lagi orang baca doa. Orang berquran ke hadiahkan pahala Quran kepada orang si je. Jadi hana masalah. Ya, mam yang hana genit. Kiba hana tani man wate tanya kan tani kan. Wate tapugahnya ke tani. Ya. Jadi horror yang tiga hana tanit horror. Horror Hai kakak pahalanya. kau kiba pahala horor pahalanya horor. Maksudnya kan yang tawakaf horror. Hai wakaf yang pertama tetap kasah. Ju tawakaf ju benan. Berarti rek-rek punya hana tani. Hana tani tu ke rek-rek. Hari pahala merumpok gero tu kali tawakaf. Ya. Cuman hidim ya kata ni bakal pahalanya jatuh ke urang si tu. Ya, karena yang bab ihda usawab ini, bab menghadiahkan pahala. Kan? Ya, mana? Kah, yang tentang selesai tentang masalah nit wakaf ni. Kah. Kemudian masalah amil. Masalah amilnya panjang cerita rengkuro dah. Ya, jadi amilnya ijih menyona gaji. Ya, menyona gaji bak pemerintah nyan hanjut cok itu jakut. Hanjut cok itu hak amil. Menyona gaji bak pemerintahnya gaji yang mencukupi bi. Maksud tungku imam amil gitu. Ya, dan tungku imamnya gak angkat urulaim pada itu. Seperti perangkat yang dalam pemerintahannya kena gaji banyak. Nah, jina tak tinjau tu gaji tungku imam mencukupi puhana. Ya, kah? Gaji tungku imam mencukupi puhana. Alian gaji solom. Gaji perangkat bunuh yang kagak pergi ke amil tungku imam bunuh. Sebagai pembantu kan. Na gaji puhana. Moyo hana gaji. Moyo hantip pun na gaji tapi hana mencukupi kebutuhan. Payah polemik hang kurodahan. Moyo tekedi amilnya na gaji bak pemerintah lagi tungku imam bunuh kana gaji. Perangkat desa ke kana gaji. Rupanya tungku imam amil. Kemudian yang gak angkat sebagai pembantu goyan juga urung-urung yang menggaji bak pemerintahan. Kah sabo. Jino masalah je gajinya pun mencukupi ke goyan pohana. Ma gaji tungku imam si bulan pada 3 juta. Ijuk lah bulan 3 juta. Kira-kira tip mencukupi ke goyan dan keluarga goyan. Bak biayai dalam 3 jutanya. Hansip maya hansip mentang juk cok hak amil. Kecuali nak gaji iaitu mau 7 juta si bulan. Oh kasih berarti perkiraan kita untuk draw dan belanja. Ayam berarti hanya cok hak amil ini. Karena igotnya dalam keadaan kamu mencukupi. Tapi maya gaji yang dijuk oleh pemerintah tidak mencukupi untuk kebutuhan harian gotnya. Apa kebutuhan pokok yang wajib. Ya, menanti kepada nafkah keluarga gotnya. Maka jicok hak amil. Ya, jicok hak amil. Cuman yang tacoknya pada sabah tumpuk siapa kan. Yang gecok hak amil hanya makna amil kan tukang kerja. Amilun tukang kerja. Hak amil berarti makna hak amilnya adi ungkoh kerja. Mana kerja lehoro leh malam. Si malam pada biasa kerja aja. 100 ribu. Berarti menyona leh malam 100 ribu tak kacau. Ukuran berh yang waktu tak pula ukuran 100 ribu. Nyan yang jit acok ke hak amil kan ujrah misil. Kon dak bagi sabo tempuk. Hak fakir itu 50 hempang, miskin 50 hempang, amil 50 hempang. Fakir na 50 hinan, miskin na 30 hinan. Giliran amil 50 hempang raya sabo. Yang kon mun antur haji. Ya, wajib makna amilun tukang kerja. Enggak? Ya, masya-Allah, terima kasih. Jadi makna amil tukang kerja. Nah, di tukang kerjanya kiban. Gecok yaitu sekedar hak tukang kerja. Ya, makna tukang kerja kiban tukang kerja.
Kerja ti malam biasa sertu. Mai bak tempat lain. Maka goknya je gecok ti malam sertu. Nak kerja leh malam. Tak ke leher tu cok ukuran beri hotel ke bulan leher tu lebih pada ukuran ji. Nyan ke yang gecok hak amil. Ya, menan dongku rodah tentang masalahnya. Masalah amilnya hanya cok botol tumpuk tu po. Cok ukuran ujrah misil. Ungkoh kerja urangnya. Ya, nyan yang gecok. Ya, menancip masalah gaji beno. Maya gaji nyan hana mencukupi, mentong jut tak cok. Tapi maya gaji nyan kan mencukupi, nyan hanjut cok li. Ya, tapi nyo jeno jut cok mentong. Hai pun panai gaji 1 juta sebulan. Lagi bang 1 juta sebulan ke cara tamu dek jeno. Pulam jeno kebutuhan ka macam-macam tu kan. Jadi mentong jut cok maya memang hana mencukupi. Wallahu alam. Menandung kurolah. Terima kasih Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tungku buta mah terima kasih. Waalaikumsalam tungku wari. Ya. Yo Guru ya baklog na pertanyaan. Masalah le tegat terus. Allahumma salli ala Muhammad Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Silakan. Jero terima kasih baklog na pertanyaan dua bo. Yang pun Buna mengkait dengan surah tungku ketika kita ikut imum fahalaji lebih raya. Jadi pertanyaan ji ketika imum yang kita ikut beda mazhab ke Hanafi, Hambali nyan pakiban hukum ji ke kiban lagi-lagi menan ke je ya pasti je kan tapi masa gedanya ka sabi-sabi tak ikut imum yang membeda-beda dan nyan pakai bahan hukum ji. Alegan Guru sabo boleh. Nungku hari tentang masalah ikut imum berlainan mazhab dengan makmum. Yang kiban hukum ji. Hukum ji sah tak ikut dan boleh di saat dengan syarat li imumnya imum dalam mazhab lain dengan makmum sah ikut li makmumnya apabila imam yang dalam mazhab yang lain tidak melakukan sesuatu yang batal puasa menurut makmum. Yang membatalkan solat menurut si makmumnya. Ya, jadi baik kerjakan sesuatu ataupun baik hana gepubut sesuatu yang jik kebatal sembahyang dan yang jik kerukun sembahyang daripada si makmum. Yang berlain mazhab. Memang imamnya gelakukan sesuatu ataupun hana baca sabah-sabah rukun yang jik ke sebagai rukun menurut makmum sedangkan mazhab imam hana payah baca nya tergedi hana gepubut imam makmumnya hanya ikut. Lagi contoh makmum mazhab Maliki contoh hana baca bismillah. Hana baca bismillah. Sir hana raya pi hana baca bismillah. Menurut mazhab urnya hana wajib baca bismillah. Tapi mazhab Syafi'i wajib baca bismillah. Nya yang tergedi getanya posisi makmumnya. Ya tak ikut imam yang hana baca bismillahnya, nya hukumnya hana sah sembahyang dengan makmum. Yang ini le. Ataupun tak ikut mazhab Hanafi. Kibar mazhab Hanafi deh yang hana wajib baca selawat ke Nabi bak tasyahud akhir nah. Karena surahnya. Nyan getanya hanya ikut jid. Ataupun imamnya bermazhab alik lagi contoh jik kena ngasih. Tegah lam katanya buno tak tamang kena nak mak asal dalam Quran itu bulut. Kira gedang imam katanya makmum hanya ikut. Ataupun ikut mazhab Malik yang modern jik bersentuh kulit laki-laki dengan perempuan hana bati wudu. Katanya kajilah tak le getu wudu no nak mak jara ngau rina no ngam permohro. Tiba-tiba kagak ada imam hana gak tunggu. Nyan katanya makmum mazhab Syafi'i haji ikut mazhab imam mazhab Malikinya. Bahkan karena imam tersebut melakukan sesuatu yang menurut mazhab makmumnya adalah batil sembahyang. Jadi hanya ikut. Ya lagi. Ya, akan tetapi memang imam yang menjadi imam mazhab yang lainnya nak lakukan sesuatu yang sesuai dengan mazhab artinya hana membatalkan solat si makmum di belakang, maka hukumnya sah-sah saja. Hana apa? Cuma punya diharap tunggu ke ban. Ya, kalau ilmu. Punya diharap karena jino kah hana baca bismillah. Punya terkedi taruhlah hana baca bismillah. Getanya makmum ke ban sah dah ikut. Hanya kalau imbat idih na fatwa dari Abu Tanumirah.
Abu Tanah Merah karena lu alumni Tanah Merah maksud nah hikayah daripada gure-gure kamu bahwa na fatwa Abu di Tanah Merah bahwa sah tak ikut moya di Arab moya imamnya itu berlainan dengan dia yang penting imamnya diangkat oleh pemerintah. Moya imam yang kagak angkat oleh pemerintah oleh kerajaan maka getanya walaupun lai mazhab kasah untuk tak ikut walaupun urusnya hanya baca bismillah. Yang kepegah. Tapi imam yang hakkan angkat le pemerintah lagi imam bak nasah katanya imam bak pun bak tempat katanya biasa kan. Di Malaysia akan le mazhab. Nya katanya memang imam tersebut melakukan sesuatu yang dapat membatalkan solat menurut mazhab makmum maka katanya makmum haji ikut. Kecuali imam yang kagak angkat le pemerintahan ataupun le kerajaan. Yang baru kasah dikarenakan yang adalah termasuk fatwa dari Abu Tanah Merah wai ke pula. Ya mana. Mana berarti tungku wai. Berarti gure lagi dem cikut buno surah harol buno berarti perlu ikut imam. Artinya disebabkan di sini beda-beda imam sebab masjid kadang imam Syafi'i Hambali jadi rukun semayang pasti beda-beda. Pasti berarti lagi nyan surah dungku hanjir tak ikut katanya imam Syafi'i. Kemana? Memang hana dilakukan tapi nak lakukan tetap sah tak ikut hana apa. Ya. Mesti imam Malik kan? Pasti mesti yang pun kadang hana bismillah awaknya. Yang kedua kadang-kadang awaknya ndak mekmot hana masalah. Yang penting kan hati hana mekmot ya nyan mazhab lain. Artinya dan yang perlelung dan yang bagure ketika lu dengan surah buno ketika kita semayang berjamaah fahalaji lu berayu. Nah, ketika fahalaji lu berayu kan perleta tak setot yang lu berayu. Jadi menyeruh imam lain berarti Inan berarti sewahidang hanjut ke getanya imam hanjut. Nah, lagi yang kejadian hanjut. Yang getanya kakak pedang tepi-tepi tau. Ya, batu semayang, tak semayang tak ikut dia batu dah nyu. Adi hanjut, memang betul kejadian lagi kan. Yang menang. Engkau hari hanjut ke berarti. Jeroh god, berarti karena sabuh menemat lun kan. Hai karena lun di sini JO bacut hanarame urung getanya kan. Tapi mana hana nyata hana bupu dong kuari. Masa hana tetepu pun nak baca bismillah. Dalam ni nak baca ubud masa. Ataupun dan dengar-dengar berokan sering baca ubud tu. Tahu posisinya dilika je hana dengarnya berarti mentang juga. Karena nak dugaan kuat katanya nak baca walaupun itu secara sir. Yang mana hana masalah berarti. Ya god, baca tu kan silapih kada ada pe. Maksudnya bak masjid, ini kan masjid internasional. Artinya mentukar-tukar imam minan, amban. Kadang tu Syafi'i, Maliki kan? Syafi'i hana lah yang Maliki, Hamali kan? Imam. Patah rona, tungku hari. Luna di Denmark, tungku. Oh di Denmark masuk. Nah, sabot tu, nyak lengkap dua boh. Lengkap dua boh. Jadi masa getanya tak duduk dalam jamaah pengajian lagi mana pasti fahalaji cukup rayu. Artinya gepegah le malaikat ba Tuhan bahwa saja getanya na dalam jamaah ibadat. Tetapi ketika getanya mesti duduk langsung mesti. Tadi ngedakwah, tadi ngebeget pukehnya nasaban fahalaji ngan tadu musapat ngan tadi secara sidro mesti sidro tengah tak kerja tadi ngebeget atau tadi dakwah atau pengajian lagi meno mesti fahalaji nasaban yang pertanyaan ji kure. Oh get tengku wadi. Jadi tentang masalah fahala dengar majlis ataupun dengar ceramah itu pengajian dengan hadir secara langsung ya beda. Beda je tah beda rat hadir sagai. Maya pahala tetap gebi, pahala dengar pahala dengar ceramah, dengar iaitu nasihat-nasihat agama gebi. Cuman pahala hadir bahana. Jadi kena yang hadir dalam majlis nya nabab dah je tah. So yang hadir dalam majlis ilmu, kemudian malaikat geleng sayu, malaikat doakan pulang. Sedangkan kena hana hadir dalam majlis. Ucit hadir secara online sagai. Taduk di rumah bakannya yang naik tengah tengah apa nah yang tengah tengah kerja makanya getanya kira hana fahala hadir majlis
Tapi pahala berkira. Bahkan Al-Habib Umar bin Hafid mengatakan belajar dengan secara online yang kira dia sambung hati cit murid dengan guru. Yang sampai tu tingkatnya sambung hati dia. Yang penting betul-betul itu belajar ilmu. Dan gurunya tak pilih-pilih si bentek am salah. Orang menjaga guru Wahabi kalau elam. Jadi inti ji getanya gubah Ali Habib Umar, getanya yang belajar secara online nyo adalah kira sambung hati antara guru dan muridnya. Yang benar. Mai long walaupun hana nanggak gureh hana masalah. Karenanya tanggap itu sama-sama untuk saling peken memberikan mungkin dari urunda cinta nepegah nak mentambah ilmu tuan kan. Jadi menanlah kira-kira itu kalam daripada Habib Umar boleh secara online bahkan kira getanya sambung hati kepada Rasulullah. Sambung hati terhadap guru tersebut. Yang mana? Gak penan tunggu waris. God, terima kasih gure ada ilmu yang bro. Sama-sama. Salam ke rakan-rakan dari Denmark, dari kamu bukan anak Nangrau. God, insyaallah. Jadi ramai tanya orang di luar apa je. Yang dari Amerika, dari Australia, Kanada. Masya-Allah luar biasa. Silakan berarti yang lain. Assalamualaikum gure. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abu Jibril, silakan selawat 300. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jibril patahnya. Kerana di luar lah. Kamu di bandar gure. Oh di bandar Jerau Hoti. Silakan. Nak tanya masalah jaket gure. Kira-kira padup tu peng tu buah jaket gure. Jaket pun jaket kedai. Jaket usaha gure. Mekap mesti ya. Menyo penghasilan gure. Oh, jaket profesi mesti. Ya. Lagi PNS mana pegawai ataupun pekerjaan bak sebuah perusahaan Nya jaga profesi menojin beda pendapat para ulama. Yang begah wajib, yang begah hana wajib. Kemudian yang wajibnya ketentuan lo gaji ji baik 5 juta 7 juta. Si bulan benda gaji sekitar 25 50 dan lebih. Yang baru jaga profesi benar wajib tajuk. Karena hinan potongan biaya dumpu hinan. Jadi 5 juta 7 juta hana si hantruh target jaga ji. Hantruh nisab ji setiap ketika turun. Yang menan alasan daripada gudai-gudai katanya. Kemudian nya tak ada mak pendapat wajib leh. Maka menyana gaji 25 juta, 50 sebulan. Maka nya katanya nya tak ada mak pendapat wajib, maka wajib tak terbit 2.5% daripada iaitu hasil gaji profesi katanya. Ya, menan ji. Nya tadang atau pendapat hana wajib, kakak hana wajib pi. Cuma walaupun hana wajib tapi nya benarlah dalam sedekah tiga-tiga baik sampai harta katanya dalam keadaan gebila Allah le tapi hendak tim sedekah nya yang tangka kurang kan yang manakah kira-kira tunggu Abu Jibril Menyo simpanan gure kiban gure ya la ilom ya menyo simpanan kalau ilom bab menyo simpanan simpanannya wajib tak perlu jaket contoh kita napeng takubah iaitu sekian juta. Menyatakan katruh situn takubah, katruh tahun. Karena dua buah tinjau. Haul truh tahun. Nanti kata kubah situn kata kubah. Hana terjok-jok. Yang kedua ada yang takubah situnnya. Katruh iaitu nisab ni. Padik nisab. Tekedi tablom ka mencukupi 85 gram. Punya lebih. Kalau lebih lah berarti. Jadi ada nama anak takubah apa yang punya tablom katruh 85 gram. Jadi punya 200 juta. Kalau lebih. Berarti nyan katanya kau wajib terbit jaket 2.5% daripada peng simpanannya. Nyan lagi. Alasannya apa nyan? Alasannya mana? Alasannya pengnya adalah sebenarnya mehnya. Karena alat tukar jamun kan meh dirham dengan perak. Dirham perak, dinar emas. Nyan alat tukar jamun. Jino hana lema meh kai simpan li pemerintah ini. Jadi ijuk genanto katanya tak aba peng meh nyan ijuk tu sebagai bukti kertas na lumbui. 100 ribu berarti pada gram yang menang kira-kira. Meh ye hideh bak pemerintah katanya.
Ya, jadi memang betul nama itu mentang simpan itu maka haji katanya wajib tajuk zakat peng simpanan. Tak simpan pengen lagi tak simpan yang sebenarnya. Mia jino kau but lah mana payah bapeng li. Kemudian culuk lampu kan, lamnya numbui sagai tukar-tukar kan. Tajak kedai, tajak pas supermarket tinggal tukar lembui sagai. Hotel tak kirim peng ke gop tinggal tukar lembui sagai bak HP itu. Ya kan anak peng li. Yang menanlah umpama jamun alat tukar je emas, dinar dan perak dirham. Jika karena ribet takut pencurian, takut pula maka li pemerintahnya. Jika maka le pemerintah buno ge tulis te ge pegatlah keluarkan peng kertas gebuh lembuh yang gebuh lembuhnya adalah ukuran meh yang na bak pemerintah dia anak terbit meh le meh ketimpan ni wajib peng yang berbit yang memang betul lagi yang kejadian mentang jeno maka kita wajib tajuk peng bukan jaket peng yang tersimpan karena hakikatnya yang tersimpannya meh ya mana. Jadi mereka tu ukuran pengen 85 gram ya belum wajib tapi 2,5%. Ya lagi ya. Get jero kure. Yang na kendala tapi kure kan munyo peng tanyo wartu juta ji bak gop. Kiban kure? Tengapa kure? Mio bak gop maksudnya kan bak bank kan bak gop utang maksudnya. Ya kure. Mia utang hananya kan dah simpan na yo atai pakai ligo. Beda tu jaket kedai jaket mekat. Tiba-tiba barangnya naik utang ligo yum ji 200 juta nyen payah kira le. Walaupun tu hana wajib bayar segera. Yang kira nisab payah kira. Mia peng simpanan bayar memang peng yang kata putang gopnya hana kira nyen kan dak simpan ni. Mami bak bank dah simpan. Mestilah rumah dah simpan. Mana. Get. Kure, terima kasih kure. Get sama-sama. Di Banda Aceh Pak Teh. Di mana Aceh di era Ulai Kering kure. Oh, Ulai Kering dalam daerah kota lah. Get mana salam jero. Apa kure? Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, silakan mungkin pada menit. Waalaikumsalam Tungku MRJ. Tungku jadi selawat 300. Selawat 300. Muhammad Allahumma shalli. Silakan kasih. Allahumma shalli. Silakan. Apabila lang sabo jamaah sembahyang tarawih. Tapi di talum ji boh rakaat 3 talum nunggu yang ke ban hukum nunggu. Boh rakaat 3 salim. Jadi mana jadi nama tu dalam kitab Yanatul Talibin kami masalah sembahyang tarawih tak jadikan 4 rakaat sekali salam yang tidak dianggap tarawih. Di mungkin ke sunat mutlak berarti. Mia tarawih hanjit itu put boh rakaat 3 salim. Jadi 2 boh rakaat 3 salim. Apalagi solatnya solat malam. Solat malam 2 rakaat 3 salim salat sunat. Yang mana? Jadi lagi yang na referensi baklung dalam kitab mutulis menyata sembahyang put boh rakaat 3 salim hana kira tarawih. Ada kira sunat-sunat lain ke sunat mutlak sebagai haji ya. Menyata tarawih berarti 2 rakaat. Ya, lagi yang kana tunggu MRJ. Tunggu tapi jadi apabila adanya hana depu jadi mana kebetulan kejadian waktu lun di luar tunggu kan. Jadi hana depu yang depunya masjid. Tajak juga nan. Tanya lun telaku Aceh dan tong masjidnya karu tajak. Jadi li semayang Isya lanjut ke tarawih. Lun kalon ilun bak rakaat kedua kalau duduk tayak ke. Karena kita biasa 2 rakaat. Ternyata bedah lom lirunya sampai per rakaat. Agebut li per rakaatnya lebih lawa ni yakin tu. Mairon ni Iram mana nak bedah ti per rakaat. Jadi watel li duduk tayak ke-nya orang yang bedah lom. Menang sebut aja hanya budak ali tanya kada tani 2 rakaat buno kake berarti dah salim ju. Ya, adik kake salim ju tanya. Kake yang ke mia put rakaat hana kira tarawih ke buka hati. Ya, jadi tak sembayang ke dah mentang mahan. Tak sembayang tak podang jemaah ke dah di rumah. Jadi yang katrip kejadian tu kan jadi cuman nyo tanya kebetulan nak belum puasa. Tu tanya tu kiban kan. Dan memang lo dibina juga nya hana lo ikut li. Lo na kebetulan 2 lo Aceh lo cukai rakaat yang terotuk lo begah nyo sang jiu aliran nyo kita nyo lagi tham dah. Hai kon jiu aliran maksudnya
Beda hinan tagak BO mungkin Yo. Yang lain Baik. beda mungkin. Baik tanya kana mau pop nak kan dan lanjut itu tak kiban kan. Kadang kadang perakaat enan 8 dong kadangnya. Ya betul. Jadi lun terbit ulua lun preh jadi lun bari gitu mayang tengok tu perakaat tu kabeh. Kabeh kah? Oh you. Yang lagi yang berarti yang punya wate kedua kali ya nak ikut le kalau terbit ulua tu Get. Dia pedang 2 ju inan temayang. Yang be anan temayang. Yang be anan temayang. Tengku boleh tanya kan. Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Get sama-sama. Malaysia. Yan, kiban mungkin yang lain yang kena temayang. Kiban tungku polim na waten untuk baca taping. Ya, Gure. Assalamualaikum, Gure nak temayang Gure je. Kiban ya, dalam ileh Kuzulina, silakan je Cik Man, silakan je. Leron pada baca taping Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Dong nan tanya Gure kan. Jadi waktu lu sembahyang tarawih Gure kan ya napu dak malai lu tanya tapi nak lupu Gure kan. Waktu lu sembahyang tarawih jadi akhir saboh tu witir kan na lebih rakaat witir 2 rakaat. Witir yang terakhirnya gimana? Ka sakit lu Gure lu doi. Alah hana lu sembahyang le witiran terakhirnya. Ke sembahyang lungnya nak kira Gure dari pun sampai witir ke yang 2 rakaatnya yang sabar rakaat lu laksanakan ki banyak Gure. Enggak. Jadi masalah witir kan nya hana kira bak witirnya berganjil. Makna witirun kan ganjil. Jadi tabah tu mudih bun ataupun leboh rakaat sekaligus nah surah. Masa tabak sembahyang witir nya leh rakaat nah leboh surah haji. Nya nya tekedi leboh rakaat ke. Tapi punya 2 buah rakaat tu kan witir kan. Ke keret sunat mutlak berarti. Lagi yang kanai le dengku dulinar. Dan ada tekedi mana me kata kei ada mudih nuwa rumah dah sembahyang tabah tu ana masalah haji. Ana mesti tak ikut imam le. Karena lu kira nasi lagi yang Gure. Lu kira Gure kan nasi lagi yang karena tanya ilmu teman-teman Gure kan. Maka jilu tanya ngino Gure. Ga berarti ukur lagi yang penting dia kata kei bak rakaat terakhir kakak nak tuai je ha mempok le ngukimum tak sembahyang tidah nak bopu. Karena sembahyang leh rakaatnya kan leh macam cara tak sembahyang ji. Mia witir. Jut sekaligus juga salim dan rakaat tahiyat akhir dia bak rakaat leh jut lagi nak bopu. Kemudian lagi ada pupu biasa 2 rakaat, kemudian bedah tabah tu 1 rakaat. Jut. Cuman yang tabah tu makruh hukum ji tah. Leh rakaat lagi sembahyang maghrib tak pegut. Cuman rakaat leh dah baca Fatihah raya cit dan baca ayat lam. Cuman tak duk tasyahud awal lam dan duk tasyahud akhirnya hukumnya makruh. Jadi nak leboh surah salat witir punya tekedi leboh rakaat tak pegut. Tapi yang biasa yang paling good adalah lagi yang pegut 2 rakaat kemudian 1 rakaat. Yang lagi kan. Ya, terima kasih Guru. Silakan Keban, tengku polin dah baca taping lem pada boh. Sayang urungnya hidup yang tahu taping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Pengapian Gure dari Tengku Zaidi Fatah. Tengku jelaskan bacut tentang najis yang dimaafkan Gure. Pembagian ji Gure. Pembahagian najis yang dimaafkan. Jadi pembahagian yang dimaafkan le tungku polim. Jadi le maya ke lengkap payah baju bat bukan. Na 17 boh dia. Baik le kalau long catat long kalen enggak sempurna. Hoker. Jadi najis yang dimaafkan Nyampaknya baklung yang kalau mencatat najis yang dimaafkan na 18 okey. Na 15 boh pun. 15 boh ti. Cerita kalan nya belanya nauru di dalam dia tayang tu tengok kau tayang lam.
na goyang mentang yo. Kah. Yang pertama tapi yang hana minta surah trip. Jadi lung baca mandum secara pulken menan mentang untuk mia surah untuk kali lain surah baju-baju. Nah, yang pertama sedikit darah dan sedikit muntah. Jadi darah yang sedikit, kemudian muntah yang sedikit, yang hanadih takalan bak kasat mata. Nya adalah hukum ji dimaafkan. Nah, kemudian percikan sedikit darah dan muntahnya maknanya sedikitnya kan. Nyan pun tek mengkepayang surah ji. Nah beda-beda tek wakan sedikitnya. Nah makna sedikit ubi ukurannya. Nah makna sedikit itu bak uruf. Tapi yang kuat bak uruf. Yang urufnya itu pandangan umum yang kira sedikit maka sedikit. Yang kira banyak maka banyak. Darah sedikit ataupun muntah yang sedikit dimaafkan. Yang kedua adalah percikan kencing yang sedikit yang tidak terlihat pada pandangan mata. Yang najis yang dimaafkan. Jadi waktu tatung ini kena ipo peri baju yang ubut-ubut kan. Hanada saja bak kasat mata ya ipo yang baru dia punya terkedi takalan dengan kaca pembesar. Ya, mia baru dia baru takalan dengan kaca pembesar. Yang najis yang dimaafkan. Yang ketiga adalah darah, nanah dan jerawat yang keluar dengan sendirinya walaupun banyak. Yang pun dimaafkan. Nano darah yang ditebit dengan sendiri ji, walaupun banyak yang dimaafkan. Yang penting baik dapat kecil dia. Yang keput kencing hewan dan kotorannya yang terkena biji-bijian ketika hewan itu menginjakkannya. Lagi tengok kena jamun. Ta giling padi. Ta kurui padi, ta giling padi pakai itu lemur. Tiba-tiba lemurnya itu jadi kenang i-nya itu bak makanan bak padi bunuh. Makanya hana kira najis. Yang kelima, kotoran hewan yang diperah pada susunya selama tidak mengubah air susunya. Yang kelima. Awak taprah kameng, susu lemur bak di ji naik ji hukumat itu hukumat inan. Nyan awak taprah nyan kenang nyan dalam i susu hanam daleh. Yang penting bek mengubah i susu. Mereka kuning yang pasti kamu ubah jadi. Yang selama hana mengubah i susu, nyan kotoran hewan yang ketika diperahnya hukumnya adalah dimaafkan. Hana hukum. Artinya ji najis tapi dimaafkan. Yang keenam, kotoran ikan selama tidak berubah air dalam akuarium kena air engket nyan i-nyan sedikit tapi i-nyan jit tak pakai le tengok jit tamat le tengok selama i-nyan hana berubah karena kotoran ikan dalam akuariumnya dalam air wadahnya hana kira itu hana nyan najis yang dimaafkan. Kemudian yang ketujuh, mulut bayi yang bercampur dengan muntah ketika menyusui pada ibunya. Bayi balik muntah. Na incit muntah baknya. Mungkin bekasan muntah. Walaupun hana tarah babah je, ketika ipim susu ipim itu peken nenen bak urina, susu bak perempuan, bak mak je, nyan susu yang ipim lejih nyan kenang babah si bayi nyan dimaafkan. Kemudian yang ke-8 adalah air liur yang keluar dari perut bagi orang yang beradat. Demikian yang beradat. Contoh sirau orang watai tapi tebit ibabah dak perut tu. Ya, ibabah dalam perut. Tapi kamu adat. Hanya kira najis yang dimaafkan. Maya ada hanekan dalam perut, berarti hana najis. Tapi maya ada dalam perut itu bit, biasa haji kuning dan berat hakim biasa haji. Berat hakim. Hanya maya kamu adat urang lagi yang bantai yang kena ibabah kuto dari perut goyan karena goyan biasa madat lagi yang kejadian, yang dimaafkan cit. Ya, jadi hana payah tak arah bantainya. Maya kena ju hana masalah. Hana ji kena bukan najis yang dimaafkan. Yang kesikurung lumpur pada tempat najis yang ada di jalan sulit untuk dihindari. Lagi bak betul nak lemur bak jalan. Yang bak tanuh bak jalan jalan jenuh kalau elom yang perah ini bak tanuh. Nak cuci kotoran hinan. Kemudian watai ujun terpercik i-nyan bak tempat kotoran najisnya. Nyan dimaafkan syit. Nyan yang tiku yang kesikurung. Apa? Kemudian yang ke-10 yaitu masalah bangkai hewan yang darahnya tidak mengalir. Yang jatuh dalam cairan seperti lalat dan nyamuk, semut. Dengan syarat jatuh sendiri dan tidak sampai merubah airnya. Yang lagi. Jadi, ret lalat mati lalat lamnya. Kedro mati. Ret kedro kan gara-gara tatik lagi. Maka hukum ji adalah nyan mentong najis dimaafkan. Tacok lalat tapi kemudian jut tajibnya. Mana jut itu. Nah sidang jika jadi. Jadi nasib tu boh yang kalum cetat
Di 10 boh ini oleh. Yang kian 10 boh tentang masalah itu najis-najis yang dimaafkan. Mungkin nak buat tempat yang lain padik-padik boh tu. Hanya yang karena buat catatan lunduan ini yaitu 10 boh najis yang dimaafkan. Wallahu a'lam. Get. Silakan mungkin siro tu nyo sang karat jit ni. Get boleh baca typing boleh seperti ya. Ataupun Lang Komar silakan. Tunggu Paman silakan. Paman Kopi silakan. Tunggu Paman Kopi silakan. Assalamualaikum Abi. Nyo kamu dari Long kena temayang macam. Assalamualaikum. Dari Long kampung ya. Long ngomong Surabaya Abi. Kan oh Mong Surabaya masya-Allah. Long narakan hinantit. Ya Abi. Gat tunggu Paman Kopi. Tentang gina kan Abi. Masalah lihat dekat tu. Oh sudah ni. Masalah dekat tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Silakan. Mana Abi kan? Jadi Imam Tarawih lewi kan sering hanya pakai sunat-sunat lagi contoh doa iftitah. Adapun tu bak sujud 3 tak kaya pakai. Pun dengan alasan perlu ke bagah. Apa yang kira perkabeh sunat-sunat lagi Nabi. Jadi tentang masalah imam tarawih hanya pakai atas sunat-sunatnya gimana hukum. Semayang yang pertama hanya sempurna. Yang memang betul hanya pakai atas sunat-sunat. Kah? Mam ya sunat bak sujud kana 3 yang kana. Yang kah 6 dalih kana 3 kah? Walaupun tu ganjurkan ini leh. Tapi mi hana doa iftitah. Kemudian hana baca surat li. Yang kah kurang kesempurnaan dalam solat gedanya. Nampak kan? Cuma menurut dia kadang baik salah kaprah tungku Paman Kopi. Terkadang imamnya kan hana baca doa iftitah. Pecik digantau. Karena dalam kitab yang Natul Talibin surah hadis surah jid gantau doa iftitah dengan zikir lain. Lagi contoh kepada hadis subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Nyan kadang gegantau ngenyan kadang. Maka termasuk ulun tuan sering lu gantau-gantau dia adanya menyebab tarawih. Karena takut untuk urang haid merok keadaan. Tabak nyino ulun sembahyang akhir jamun kan lagi urang awal kan. Jadi kita gantau, tak gantau lagi kan hana mengurangkan pahala kita yang solat. Yang penting benar tak gantau. Muya tergedi hana tak baca nyan kurang pahala karena nyan doa iftitahnya adalah sunat hayah. Muya hana tak kerjakan sunat dalam sembahyang berarti kurang pahala. Nyan lagi yang lagi. Kakak siapa boleh? Cuma muya kata gantau, nyan hana pulih je. Maka nak pegah mana mentang ataupun muya ketanya imam bek hana tak baca pecit berta gantau dengan zikir yang lagi kepegah tanya. Yang menan yang kepegah dalam kitab yang Natul Talibin je tak gantau. Tak gantau dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Kan cepat kan? Muya doa kita panjang. Yang muya lagi anjut. Hana buku dan tak baca auzubillah kemudian bismillah lanjut itu sampai habis. Antu perkabeh semua lagi Nabi. Kan muya tergedi hana baca. Hana kira perkabehnya bak ate di. Mesti tergedi hana tak baca tak anggapnya sunat-sunat hana mau ucap di sunat. Nya baru perkabeh man. Muya sekedar hang tengok hai tak baca kan perkabeh. Jadi tidak hana kira perkabeh mana. Mau aku Paman Kopi kan? Mau Nabi. Sonan ron. Nabi dan mengenai silat. Sonan ron. Lon di di kampung Syahrial Abi. Mungkin Tengku Munir ke dulu lon. Kemudian ino Pak Sajan lo hana gua uroraya kadang gua baba 27 kadang. Salim tu Tengku Munir lagi. Ku Syahrial get insyaallah. Bajan uroraya lu. Uroraya insyaallah bu ta muduk untuk. Oh pak je tadu dah tege bawa Abi. Cari dulu. Tanya bek ni tayang muntah. Tu lu tayang ka. Ka uroraya kalau lo kero orang dijak bak gurte kadang. Hana Abi. Jadi kan kamu sering nasi daimum lah 32 mana. Jadi nak urang tanyong. Angkanya lun tanyong Abi. Je tadi lagi yang mantang giu ganto mana yang bek hanan baca ganto je. Oh benar. Get terima kasih Abi. Get sama-sama tunggu Paman Kopi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita nunggu boleh mio sangka. Bukan mana tinggal lepan karap lepan hari. Nisi baca taping Muhammad Wabah tu ka keban tak pemadai lah.
Jut, nah tapping Pak Sabar tu gure dari Ngan Tengku Yani ya. leh nonton Jut. jodoh. Tengku ni polemik dah. Mungkin nyo sering lempar sih dari jamaah gure. Dari Tengku Ya. Yani, Tengku kiban menyo tak ada solat subuh dalam tarawih gure. Sekian. Oh, menan je. Qada subuh dalam tarawih. Hukumnya je boleh. Teman ke bancara teman getanya tani tak ikut imam je. Sedangkan imam tak ikut sembahyang sunat dan getanya tak qada sembahyang wajib. Hukum je menyelang kitab dia khilaful aula. Wajib tak ikut ba'da sunat yang khilaful aula. Yang get baik mana? Yang get berhit tirau tu. Jadi wajib dengan wajib, sunat dengan sunat. Muya tak balik berarti khilaful aula gua hadir. Ada hana makruh tapi khilaful aula tagai. Muya tak ikut sah-sah saja hana boleh. Hajud. Cuma mana ketentuan baca tu nya walaupun ada kita enggak hai naun tayang barokan ka padiga. Masalah sembahyang iaitu qada subuh dalam tarawih. Muya terjadi solat yang kita tinggalnya adalah tak sengaja aja mun, tak bea aja mun. Nyan hidih nah khilaf pendapat para ulama. Nah yang pegah wajib tertib. Nah yang pegah hana wajib tertib. Dia tak ada mak pendapat yang wajib tertib, dia dosa berarti. Dah dosa hana tertib. Wajib subuh tapi dah qada. Subuh. Yang dia qada le subuh, zuhur, asar le asar, maghrib le maghrib, isya kemudian kembali kepada subuh di tertib. Nya tak ada mak pendapatnya, pendapat yang pegah wajib tertib atau hatta peken yang tak sengaja tinggal. Maka kena mendosa nah. Tapi dia tak ada buat pendapat hana wajib tertib ke hana pu. Silakan lanjut ju. Hampa lain katanya dia tak sembahyang tarawih karena 20 kan karena 10 subuh. Kajut sih. Gad mana berarti tunggu polim. Ban. Kibannya kah? Sila tu sabar tu jumahan dalam komal silakan. Sabar tu dalam komal kajut. Akan Tengku Salwa. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Gure nak Allahumma tanya salli ala nyo najis yang dimaafkan bunuh kan? Ungkut karing dalam jihan nak dimaafkan gure. Ungkut karing kan ubud je. Karing pu ya. Karing. Karing ubud. Kan Karing. Nana karing Maya karing ubud dimaafkan. Nah, go karing yang keruhan tapi ada kali gerbo siga gure nah yang sedang hana ubud tak ana rai tak menyaya ubud tak kan teri. Nya ke lagi yang cerita ji. Maya surah karing ubud jut. Nyan engket lam karing ubud karena sukar untuk tak pelih nyan dimaafkan dia hana ubu. Karena kecil. Tapi maya raya anjut. Oh, Kiban? menyeraya ube gin ane arobit kena tapi ubud becudru. Kiban nak jadi pokoknya ubud ya secara uruf tak tayang bak urung nya kiban nya ubud pun raya. Jadi bak pandangan urufnya ubud ke berarti ubud. Mesti pegah le urung tu nya raya. Berarti nya raya. Jadi lagi yang. Payah dacok berarti raya kang ora. Payah dacok cak hanya dapat kueh uleh tu Mia menjampu payah pinah. Jadi pinah yang raya, tinggal yang ubud, yang raya tak pelih je dalam. Tinggal yang ubud dan ubu. Yang mana ni cik? Kah? Beda dengan darut. Darut hana upu yang dalam perutnya. Dimaafkan hana daleh. Hana wajib tak belah perut darut. Belalang kan boleh makan lagi ingkut cik. Karena bangkai dua buah yang cik pajuh hana payah rasi. Bangkai ikan dan bangkai belalang. Mia bangkai ikan wajib taplah perut ji tapi nah nya mana mia yang raya. Mia darut walaupun darutnya raya walaupun hana taplah perut tetap ji baju. Dalam ji bajunya beda tak kan. Cuman tu mana beda kerana surah alam tu kerana pendapat teman engket suci. Jelah ilam tu nya hanya tak ada pegah ini. Hantu takut orang gemamai tanya mandu. Nyan atanyan tamai awate katro bak sagau. Yang pendapat yang lemahnya kan. Yang pegah engket suci tu hai binatang yang ji baju. Ji kan suci nyan pendapat dengan tapi bet tak amalkan hinau. Pojit nyan awate katro bak sagau. Lagi contoh antu lagi urung itu hai terjaga li sajai manok toke manok kan. Dalam rumah dalam kamar tak manok ya tu hanya bagi urung lagi kaji gedang buat pendapat yang lain karena kasukaran untuk pelihara. Ho yang kerja manok. Kakak manok nyan ji kutusi. Pakai man suci.
Keban suci gedang bak pendapat yang lemo yaitu binatang yang jip aja je suci cit. Tapi nyan bet hat perah-perah tanyo. Ya, nyan mia katuh bak sago baru jit ada. Mia menteng lagi katanya jino hana jit ada katanya. Ya, tetap itu tetap yaitu binatang yang adalah hukumnya najis. Ya, wallahu alam. Menan berarti tungku salawatun. Manggura kan mesti tapi nah perut jihan kan engkau jihatan le gimana bacut tu tinggal. Berarti ubud. Ya, galain lo mirone. Ya, na pegah muno raya. Kali lu pegah go. Hana nyan lo gurem tu ji payah pegle hatai rumah do na hana payah pegle. Hana nyan lo tu ji ubud peraya hana nyan lo hana tamang lo. Kamu do. No, maya ubud raya payah pegle. Maya ubud berarti kakak hana payah pegle. Nah, kira-kira berarti tatayang mbak urung. Ya, na 5 drone tatayang berarti kabarnya ubud raya menurut drone. Ubud enggak kabarnya. Nah, tatayang mbak uruf berarti. Jadi uruf pandangan uruf. Menurut Rana, sengkok kareng biasa Maya kareng. Maya long. Nah, yang raya, nah yang ubud. Nah, yang ubud payah pegle. Yang ubud hana payah pegle, yang raya hana payah. Ya, nak ci leo tiga. Apa ke mana leo tak bak kamera payah. Hana payah nak ada hore bantu dak leo men. Nah, jadi intinya mia raya payah pegle, mia ubud hana payah. Nya lagi yang tagai. Gak urai. Gak berarti. Makasih berai dah urai. Gak manan. Gak sama-sama. Wallahu a'lam. Kaget tengku boleh dalam keidin katanya baik yang kana dalam komal maupun yang di dalam. Semoga jadi manfaat pertemuan kalinya dan jadi keberkahan kepada kita dan mudah-mudahan amalan puasa kita dalam bulan Ramadannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan selalu dia berdoa, ya Allah, tunjukilah kami kepada jalan yang lurus, kepada jalan-jalan yang kebaikan dan jauhkan kami ini daripada jalan-jalan keburukan. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Terima kasih mandum yang tetap layar, yang kamu dukung, bagi yang setia bergabung. Ya, kakek lentuan akhiri.